90 seneleri qaytqan soñ, biz bunı cami olğanını bilip, bu ükümatnıñ tarafından da, arhivden de tapıldı dokumentler, biz bunı artından çapıp, camimizni qaytarıp aldıq. Camini temirlep, remont etip, avgust, bu yılnıñ avgust ayınace qullandıq. No, töpesi başladı nemetmege, bızılmağa, yapacaq oldıq. Amma açqan soñ töpesini kördik ki, duvarlar o zamanda taşnen qalanğan duvar, çamurnen, neme, kireçnen qarıştırıp öyle qullanılğan, o qadar yıldan berli camı endi başlağan, duvarlar boşap ketken içten. Biz onıñ çetlerini de demirnen pekitip tarttırıp ta qoydıq, poyas, stâjka ettik diycemiz. Bu baqtıq kördik, ve odan fayda olmaycaq. Çoq şükür, Allağa çoq şükür, halqımız birligini kösterdi bir yerde. Yaşlarımız añlay, qol tutalar, keleler, bütün areketini yapalar. Allağa şükür, rekonstruktsiya bizimki kete, bizimki rekonstruktsiya, yani kapitalnıy remont meçeti. Cami özü asılında olacaq, Alla qısmet etse, 22-ge 16, e? Yoq, 24-ke 16. Bir qatlı bolacaq, Alla qısmet etse. Bir içinde mına namaz qılınğan yer, cami. Soñ artqa ayıracamız apaylar içün. Bu tarafta iftar hanesi olacaq içinde. O bir köşesinde olacaq aşhanası, Alla qısmet etse. Ve aldında abdesthane quracamız. Bu deyim, nasıl büyük bir fırsat biz içün, yañartmaq bu camini, nasıl bizge tiydi bilen bir fırsat keldi. Onıñ içün bu fırsatnen faydalanıp, bütün cemaat, ebet, muracaat etem, kim yardım etip bola, bugün bizde qurulış kete, yarın başqa yerde, er vaqıt daima böyle bolıp, çette qalmayıp, bir-birimizge yardım etmek kerekmiz. Alla içün, bu Allanıñ evi. Onıñ içün, eger de mümkün olsa, yardım etip bolsa, cemaat, kim ne etip ola, ebet, er yardımdan biz pek quvana-quvana, ebet, qullanır edik. Quvanıp aytam, bu qadar cemaat toplandı bir kereden, bu qadar cemaatnen, inşalla, biz yolda qalmamız.